बीजेपी नीलिप मंडल कप सुरहिन रैंक करहिनी आंगदुंग कितिपन नीलिप कॉन्स्टिट्यूएंसी के पालो मेराभेटी हाई स्कूल पाथु अक्लामलंग मातिजों नि फाइन करे नेरकेबार नि पेन बीजेपी नीलिप मंडल कप सुरहिन रैंक करहिनी पांगचेंग पंचि मातिजों नि फाइ थम केबार नि आंगदुंग किति पामन प नीलिप लंग कादो काबे पियासिंग करे सिरके बीजेपी लोकल कमिटी तुमांग बंसी पाथुपन आंगदुंग किति का पाथुपन लंग लाखाहिनी खयपुता पीएस बीजेपी लोकल कमिटी लापेन चुकी होला एलडब्ल्यू बीजेपी लोकल कमिटी आंग बंसी पाथुपन लाचलंग लाखाइनी खयपुता पीएस लोकल कमिटी तुम चुकी होला एलडब्ल्यू आतो अफान गोल के थम पेन पारेम पनलु संसे बेस्ट प्लेयर नong e mindar krosi cepalong pon lapen best goalkeeper nong e longson phangchosi cepalong pon ke hayato phan tangka suri kep pajir pon bangsalong aluhia man pen nilip MSC pavitro dong pi chetong don sonse BJP nilip mandal committee ame phobaburam teron secretary relief son teron lapen nilip BJP mandal committee claim rapenan parta SGB GB lapen rong ada tum chetong don chuki hola pen ramesh teronan kilo birta manong news 2022 nilip BJP mandal cup one day football match labangso football match ini angdung kitiar ni mesen bang pachun long tapen 29 polling station pen kado we 17 polling station an tum pini labangso match labangso tournament long nang join dun lo tapen alang tum kepathu pen pini Tokyola Leving lapen akhoi puta pias latum bangini polling station angbong si angdung kiti pathupon lo final pathupon lo lapen pini final match lake akhoi puta pias atum Tokyola Leving pias fun goal thom 3-2 pen alang tum chipahai pon lo lasi isi mesen elitum thagdun long lo itum nilip mondol committee pen ke pati pipon sport lover tum phan alang tum aning nang pirung pon itum ke mesen tum thagdun long lo lasi lason thak si aning kanwang setame mondol cup dupon bom po asi morning setame dopo lapen peneng lake first prize 10,000 an situm thipon lo pen morning abang ke first prize abang ke paong chet po lapen second prize setame paong chet ji lapen nilichuning po 29 polling station elitum nilibangkang dolo lasi nilibangkang 29 polling station atum setame morning abang ke nang join nang po lapen patudon ji phansi nilihin pen chuning lo lapen isilam ma kala hello elitum skill elitum PS along kithe katum do pick elitum wrong road football ke pathu tum do pick lasi elitum kaprek at district pen elitum higher one bedatra elitum methang kithek ale thek elitum along kaprek jong si pathudun long protang te elitum pathudun long le di setame pini mondol committee pen isi pati pipon lake mesenalam atheke higher one with pin pen ilitum football phana ning ke hanga korte tum do pik la salang tum phan ke pathuji phan isi ke mesen platform la pen isi asai nang pipot lili mondol committee to mana ni la kiro pilo la pen PS keja tum setame lang tum na mesen be methang PS angkang kido Risumar tum phan football ke theka tum phan ke pathuji phana tum bori pon sipini mesen be tum labangso tournament tum pajut pon long lo poneli PS ke jatum ana phan setame nili ninga klong pena kiru pilo ilitum nili bangkang alo kedo media korte tum ilitum long bang si birta nang en pidum lapen birta nang pati thang pidum asai nang claim nang kirab don pot media korte tum kana francis ya kiru pilo lapen adun thua bangke tat mera bhiti ang kang alo kedo mera bhiti arara tum la fil ke safa fil ke pangthaya kam pen chenglok prejam asai nang claim nang kirab don pot mera bhiti ang kang alo kedo ahem tu na tumo kan akiro people pig lo alang itu nili tu menong mesen sai nang cerap dun si nili tu no bangso akipathu sai pachu ko lo si jase mera bangke BJP nili mandal committee hin pen patir people si suri hinira inkor hinia farman nili mandal cup arnisia farman pusi nili tum pithik pon lo la bangso akipathu bonta team ki do open pot arnisi petang ne de lo si kedam tang taring ko ner captain pini thong kep an angdung kiti bipon unlo lapen angdung kiti asai an sitam misen pachun ponong lo non angdung kiti asai along bangke akhoi puta local committee football team atum si chuki hola high school leving local committee football team atum phanchi pahai ponlo
akhoi puta local community football team atum ke chengsia nong ichi palong pon nasi lason thak thak sinon ke wangji lang am sitame alang tum pen mission ke pathu mate players atum nini tum nile bangkang lo long pon pup ni tum ning thelo la pen lason thak si nili tum churu pon eng tum perfect mondol committee pen pustame nili tum long MSC ke hai rong pia sang ho nili tum phana kirap nang chitto dun tik pen posi nili mang so ke pathu ke bipon unchot alang linang cirap nang cipto dun penajok ni tum piceng penon anta thang katura wipin pengitum sayamu pacunong pimilo la posi ni aklong pen MSC ka hairong pisang hu palong tum pacuru paju ponsi pini ke patuang pung kiri balong thini kacuruang den kami le ponsi ni jesi utam pun ini khela la poen no ni tum je kachisik pemi polen ni tum la pugani sitame ni tum la khela ke ba ni tum ning ke theban sin ni tum ke ba ning the pen wang sin ni tum la da khela lang ni tum bangso ground no ni tum ma chapati tum phanwang lo la pen ke bor ie pen jo ni tum pini la person ang leng ke le do ni tum akhoi pota ps kan ni tum first anong ni tum chipalong pon Tel lapang so far sanong ikelong long nang tum ko an ning arong pon lo. ningarong i golo athai first pulo te lake ki mesena nong ilo lake song sinong ilo posi ningarong Ta te nang li men la pen nang li hiri chi than chi ba. nilimen lake Anthony lapen nili lada akhoi kota pia sama captain ni masih captain Chok chok. Nang litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.